Si, awe 6 or mainta, nos a haña yamada di nos profesor na Hulanda, Stijn Franken, ku a informá nos ku e super, super bon notisia, ku ofisialmente mi no ta forma parti di e kaso Ibis mas i ku nan ta trek in cassatie kontra mi persona. Melanie, nan a duna un motibu òf nan bo no tin splikashon? Mi sa ku ta apenas algun ora, mi sa si bo tin mas informashon di dje. No, e karta ta hopi, hopi chikitu, ku ta gewoon informá nos ku nan a tuma desishon ku mi no ta forma parti di esaki mas i ku nan ta trek in e cassatie. Melanie, mi ta suponé esaki tambe komo un alivio, manera un bendishon, despues di kuantu aña? 7 aña di lucha pa bo nòmber wòrdu saká for di investigashon ku bo no tin nada di aber no dje. Konta nos, kon e lucha tabata? Si, despues di 7 aña bringando dilanti basta hues, bo mes tabata ei komo testigu. Tur hues, tur hues a deklará mi eigenlijk liber di tur akusashon di labamentu di plaka pa e kaso aki. Pero ja, ora bo ta bringa ku un instansia asina poderoso, manera Ministerio Públiko, ku tin tur fondonan na nan disponibilidat, tantu empleado i tantu aña siguiendo bo un persona so, den un kaso asina aki, no ta keda nada otro di sigui bo te final. E jammer di esaki ta i e parti mas doloroso pa mi. So, en prinsipio, mi a hasié mas tantu pa mi famia, dus pa mi yunan. So, tabata hopi fásil na vários okashon di bisa, ok, mi ta tuma 120 ora komunitario, kual ta algu mas normal. Pero mi a preferá di sigui bringa mas bien pa mi dos yunan, pero tambe pa tur hende eifó, ku no tin e forsa finansiero, no tin e forsa di por ta salú, ta algu hopi, hopi zwaar. Ta a tuma nos hopi, hopi sakrifisio pa por yega te un cassatie, ku ayudo di famia, ayudo di amigunan. Dus e no ta algu ku ken ku ta bisa bo sa, mi ta bai sigui den lucha aki, paso e ta kaba ku bo salú. Pero mi ta un hende di karakter hopi fuerte i mi a disidí ku si mi tin ku bai guera mi so kontra un instansia asina grandi, mi ta hasié, pero si mi no hasi algu, mi no ta paga p'e. Mi ta bai te final, si ta te Hulanda mi tin ku bai, mi ta bai, which ta loke a pasa. I bo sa, Maritza, e jammer ta ku ta siman pasá, si mi no ta hera, m'a haña un karta di Hulanda, di Ministerio Públiko, ku ta bisa mi ku nan ta bai sigui ku e kaso aki. I awe, despues di un siman, mi ta haña un karta atrobe ku ta bisa ku no, nan no ta bai sigui ku mi den esaki. Dus eigenlijk bo a usa mi manera un puppet, mi ta yama, den kaso Ibis, por ta pa preshoná mi kasá, òf e motibunan ta nan so sa, bo a usa mi pa awor aki nan, despues di 7 aña investigando mi, bo ta bisa mi no, bo ta kla. Basta ta atrobe, mi ta bisa mi ta hopi, hopi kontentu, mi no por verwerk ainda, mi no por bisa un hende kiko mi ta sinti. Mi por just bisa ku ora mi haña notisia, mi haña un doló den mi lomba abou, ku mi a pensa mi no por kana, mi ta kere e tabata manera un relief, pero ku ainda eigenlijk mi ta speechless di por bisa kiko eksaktamente mi ta sinti. Pero mi por bisa si hopi, hopi aliviá. Mi no ta kere el a kick in kompletamente ainda, pasobra ta hopi aña di mainta i anochi pensando riba e kaso aki. E ta promé kos ku bo ta pensa mainta i e ta último kos ku bo ta pensa promé ku bo drumi anochi. Dus mi ta just pensa riba tur e famianan ku por ta a pasa den kasonan di ta inosente i ta just bisa bo sa, na mi e 300 ora ei just pa mi no mester paga mas abogado òf just pa mi no mester bai korte mas. Dus pa mi, esei tabata mi forsa di un begin di bringa te final.